Halo kawan, mesin basuh betul perlu cuci ke? Dia naik. Saya perasan dia suara naik. Okey, apa? Oh iya. Banyak kotor ya Sifu? Oh memang kotor lah. Tengok, semua kuman lah. Ini mesin basuh betong loh. Kita tengok sini dalam. Jadi ini kena bersih. Okey. Ini dia betong pun kena bersih. Oh. Selain ni, dia ini pusseter pun kena bersih. Okay. Kalau dia sini ada filter pun kena buka lah, tapi tak ada lah. Kalau ini tong sudah ambil keluar, saya pun buka ini loh. Kena buka tong lah. Okey. Mau macam mana buka tong? Sini pun ada skru. Semua skru. Semua skru. Dan tong sini ada skru. You pun kena buka loh. Kena marking dulu lah. Kalau you buka mana. Kalau tak marking, takut nanti susah ikat balik. Oh, kena marking tempat dulu. Okey, ini sudah boleh buka. Oh, you tengok banyak kotor. Sini filter punya tempat lah, pun kena buka. Sekarang sini pun kasih buka. Saya takut nanti you kolang tak boleh cuci bersih saja. Jadi saya ajar sampai full. Nampak? Sini pun buka. Nampak? Banyak kotor. Ini pun sama, banyak kotor. Banyak kotor. Ini pun cuci lah. Oh, cuci kasihlah bersih loh. Ini tong dalam lah. Okey, letak sabun lah. Sekarang you guna air cuci. You guna sabun cuci pun boleh. Oh, janji cuci sampai bersih. Paham enggak? Iya, kotor sangat.